Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için benim de sıklıkla kullandığım güzel bir kış çayı tanıtımını yapacağım. Sağlığımız için Cenab-ı Allah'ın bize bahşetmiş olduğu bu güzel tabiattan, bu güzel doğa nimetlerinden, bu güzel şifalı bitkilerden faydalanmaya çalışıyoruz. Ben de bu güzel şifalı bitkilerin bir arada harmanlanmış kış çayı adı altında aktarlarda rahatlıkla bulabileceğiniz ve evinizde sağlığınız için rahatlıkla tüketebileceğiniz güzel bir şifalı çayın tanıtımını yapacağım, bilgiler vermeye çalışacağım. Bunun öncesinde sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açık bırakırsanız yeni videolarımdan ilk sizler haberdar olursunuz. Şimdiden bana vermiş olduğunuz, kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sözü fazla uzatmadan kış çayımızın bilgilerini sizlerle paylaşmaya başlayayım arkadaşlar. Bu güzel kış çayımızın içerisinde arkadaşlar ıhlamur, gelincik çiçeği, papatya çiçeği, hatmi çiçeği, portakal çiçeği gibi bronş yumuşatıcı, nefes açıcı, şifalı bitkiler bulunmakta. Bunların karışımıyla da kış çayı adı altında aktarlarda bulunmakta arkadaşlar. Aktarlardan rahatlıkla alabilirsiniz. Peki bu kış çayını ne için kullanıyoruz? Nezle, grip gibi bir sağlık sorunumuz varsa arkadaşlar, bunlardan doğabilecek nefes darlığı olabilir, bronş tıkanıklığı olabilir. Bunları az da olsa hafifletmek amacıyla bu güzel çayı tüketiyoruz arkadaşlar. Sağlığımızı kollamaya çalışıyoruz. Bu tür rahatsızlıkları daha hafif bir şekilde atlatmamızı sağlıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu tür kış çaylarını, bu tür şifalı bitki çaylarını tamamen tedavi amaçlı değil de tedaviye yardımcı olarak sağlığımızı korumak amacıyla geçirdiğimiz rahatsızlıkları hafif de olsa bizi rahatlatması amacıyla tüketiyoruz. Bunu da unutmamak gerekir. Peki bu kış çayını nasıl hazırlayacağız, nasıl demleyeceğiz derseniz, bir cezvede veya bir demlikte iyice kaynatılan sıcak suyun üzerine bir tutam kış çayını ilave edeceğiz. Kısık ateşte birkaç dakika kaynatmaya bırakacağız. Sonra ateşten çekip birkaç dakikada dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Daha sonra tüketebilirsiniz. Arzu ederseniz içerisine şeker veya limon da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Kış çayını günde kaç defa alabiliriz derseniz, bu konuda hiçbir sınırlama yok arkadaşlar. Arzu edilen her zaman ve her saatte kış çayını alabilirsiniz. Tabi azı karar çoğu zarar demişler. Yine fazla abartmadan öğünleriniz arasında çaylarınızı kendiniz ayarlayıp, zamanını kendiniz ayarlayıp tüketebilirsiniz. Benim mide ülserim var, kış çayını nasıl tüketeyim diye bir sorunuz olursa da tok karnına tüketmeniz tavsiye ediliyor arkadaşlar. Kış çayının tadı, kokusu gayet iyi arkadaşlar. Yani çocuklarınızla beraber ailecek güzel bir şekilde çayınızı rahatlıkla tüketebilirsiniz. Sağlık sorunu yaşayan arkadaşlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bugün sizler için kış çayı ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Videosunu sizlerle paylaştım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Sizler videomu izlemeye devam ederken ben de konuşmamı burada sonlandırıyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.